Tuzaan ah pumhnak a rami vialte The Grace Ministry aiawh in nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min cu Ṭial Tingkai ka si i tuzaan kan pumhnak ah caantlaitu ka si lai. Baibal ca ka van rel lai. Mah ti cun keimah nih kan hramthawknak ah thla ka cam lai i thawngṭha chimtu nih thawngṭha a kan chimhnak na peh te lai. Tuzaan thawngṭha a kan chimtu hi Pastor Za Thawng Cin a si lai. Bawipa bia kan ngai hna lai, thla kan cam hna lai le Bawipa nih an tong ko hna seh, an hnem ko hna seh, an umpi ko hna seh tiin biacah kan duh hna. Baibal ca relnak lei in kan kal ko lai le tuzaan Baibal ca rel kai thim dingmi cu Salm a ngan 59 a hme 16. Sihmanhsehlaw kei tu cu na ṭhawnnak kha hla in kan thangṭhat lai. Zing fate in a fekmi na dawtnak kong kha hla in ka sa lai. Nangmah cu ka caah himnak na si, harnak caan ah donghnak, dornak lungpi na si. Kan hramthawknak hrangah keimah nih thla ka cam lai. A lianngan i khuaruahhar rianṭuan khotu ka Pa ka Pathian, na min thangṭha si ko seh. Ka Pa, tuzan caan zong nangmah sinah dinh na biathiang ngaih le na sin thlacam in na thangṭhatnak kan ra. Bawipa, rak kan cohlang. Nangmah na duhmi raithawinak kan canter. Ka i pumhnak rak kan telpi law, a rami vialte nangmah rak kan hnemh. Kan thinlung rihnak hi rak kan cawipi. Kan ngaihchiatnak rak kan hnemh. Thawngṭha bia rak kan ruah law, nangmah na duhnak lam le na kan tinhpimi lam hi tlawmpal te ter zumhnak in a hmuh Bawipa a hngak khomi kan si khawhnak hnga thla ka cam. Na lianngannak rak kan hmuhter, na sunparnak mi vialte nih in pe ko seh. Na min kan thangṭhat, kan biak, kan bochan. A kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla ka cam. Amen. TGM program in thawngṭha thanhnak program ah caan sunglawi Bawipa nih a ka pek ve caah Bawipa min ka thangṭhat i thawngṭha a rak hrawmmi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ta ka duh. Tuzaan ah thawngṭha i ruah selaw ti ka duhmi cu chawkengtu ṭha ti kha a si lai. Hika zawn chawkengtu ṭha timi kong kan chim tikah hin van langhter ta hmasa ka duhmi cu chawkengtu timi biafang kha a si. Ngeitu timi cu kenpiaktu timi he hin an sullam le an dirhmun aa dangmi an si. Laiholh ah hin a fiang ngai komi cu Khrihfabu ah siseh, bu tete ah siseh, tangka tlaitu tiah kan timi khi an um tawn. Khi tangka tlaitu pawl nih an tlaihmi tangka cu anmah ta a si lo caah annih kha chawkengtu tiah auh an si. A ruang cu anmah ta a si lomi midang nih ngeihmi kha chikkhatte kentermi an si caah khan a si. Cucaah cun chawkengtu cu ngeitu pa nih amah a herhnak zawn ah hman dingin aa ngeihmi suingun chawva vialte kha chikkhatte a kenpiaktu a si i kha a kenmi thil cungah khan nawlngeihnak pakhat hmanh a ngei lo i anih i a rian cu ngeitu pa nih a kentermi suingun chawva kha a herh tikah pek ṭhan i a herhnak zawn ah hman awk a um khawh nakhnga felfai tein kilvel tawlrel piak lawng hmanh si loin caan caan ahcun Baibal nih cun kha chawva hmanh kha va karhter ding tu khi a si kha a kan fianhter. Chawkengtu pa nih hin amah kut chungah a ummi suingun chawva vialte kha amah ta a si lo caah ka nolh a si si ahcun amah duhning in a hmang kho lo i ngeihtu pa ngeitu pa a kenmi chawva a ngeitu pa nih a herh ning tu in khan pe ṭhan ding le hmang ding anih rian cu felfai tein kilven lawnglawng kha a si. Cucaah cun Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah hin Pathian dirhmun hi za ah za aa dang i minung i kan dirhmun le kan ṭuanvo hi za ah za aa dang vemi a si. Cu kan fian khawh nakhnga ding caah Pathian dirhmun kha ka van langhter lai. Pathian cu minung he kan dirhmun kan cu kan tahchun i cuai kan thlai tikah Pathian dirhmun cu zei khi dah va si kan ti si ahcun pakhatnak ah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Pathian cu zeizong vialte sertu Pathian lawng hmanh si loin nangmah le keimah vawlei le a chung i ummi vialte hi a kan sertu Pathian a sinak kha fiang tein kan hmuh khawh. Baibal chung Genesis cauk pakhat pakhat ah kan hmuh colhmi cu a hramthawk ah Pathian nih van le vawlei a ser hna ti kha si. Bible aa thawk sinah Pathian sining kha a langhter colhmi cu Pathian hi van le vawlei sertu a si a ti. Cu lawng si lo Nehemiah a ngan pakua paruk zong ah kan hmuh rihmi cu nangmah lawnglawng hi Bawipa cu na si, nangmah nih van cu na ser, a sang bik van cu a chung i ummi thil vialte he na ser hna i vawlei le a cung i a ummi thil vialte zong hi na ser hna i rili le a chung i a ummi thil vialte zong hi na sermi an si dih. An dihlak hin nangmah nih na hmunhter hna i van i a ummi thil vialte nih khin nangmah cu an in biak a ti. Nehemiah kan rel tikah fiang khun in a langmi cu Pathian hi lei le van a sermi a si, rili le a chung i ummi vialte a sermi a si lawng si loin hi vialte a hmunhtertu, a kilvengtu a sinak kha kan hmuh khawh. Cu nih Pathian sining a langhtermi cu Pathian cu lei le van zeizong vialte a sertu pa a si ti kha fiang tein a langhter. Pahnihnak ah Pathian sining cu kanmah minung caah cun Pathian dirhmun hi zei bantuk dah a si kan ti si ahcun Pathian cu zeizong vialte ngeitu a si. Salm 24 pakhat ah vawlei le a chung i ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i ummi minung vialte zong hi amah ta an si dih a ti. Pathian cu sertu a si lawng si loin ngeitu a si. Lei le van a ngeih lawng si loin vawlei cung i a ummi minung vialte zong hi a kan ngeitu a si i nangmah le keimah hrimhrim zong hi Pathian ta kan si. Nangmah na nunnak hrimhrim hi nangmah hrimhrim hi Pathian ta na si ti kha Baibal cawnpiaknak a si. Pathumnak ah Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah Pathian dirhmun cu kan hmuhmi thil ṭha vialte hi a kan petu Pathian a si. Phundang kan chim si ahcun Pathian cu kan nunnak i kan hmuhmi thil ṭha vialte a kan petu a si. Isaiah 26 12 a kan hmuhmi cu Bawipa nangmah nih rumnak na kan pek lai. Kan tuah khawhmi thil vialte hi nangmah tuahmi lawngte an si dih. A ti. Jeim 1:17 laksawng ṭha le laksawng tlamtling paohpaoh hi vancung in a rami an si. Vancung i a ceumi thil a sertu Pathian sinin a rami an si. Amah cu aa thleng lo, vancung thil ceu hna le cu thil ceu hna thladem cu an i thleng lengmang nain anih cu aa thleng bal lo. Hi Baibal caang pahnih chung kan van hmuh khawhmi cu na nunnak ah sunglawi bikmi thil, naa lawmhpi bikmi, aw hi thil ka ngeih hi cu Bawipa kaa lawm tuk dah na timi, naa nuamhpi bikmi laksawng vialte ruat ṭhan law zeidah an si? Fimnak maw, rumnak maw, fanu fapa ṭha maw, nupi ṭha maw, va ṭha maw, inn le lo ṭha maw, rian ṭha maw, hawikom ṭha maw, chungkhar ṭha maw? Na nunnak in na tonmi thil vialte lakah a ṭha bik ah na ruahmi thil vialte khi ṭial hna law Baibal nih a kan timi cu na nunnak ah thil ṭha na ruahmi vialte Bawipa sin a rami lawngte an si. Pathian cu na herhmi vialte aan petu a si. Na nunnak ah na hmuhmi thil ṭha vialte petu hi Pathian a si ti kha Baibal cawnpiaknak a si. Cucaah cun Pathian hi kan ca dirhmun cu a kan sertu a si, a kan ngeitu a si, kan nunnak ah thil ṭha vialte a kan petu a si. Kan nunnak ah hin kanmah ta pakhat hmanh a um lo i kan ngeihmi pakhat hmanh um lo ti kha Baibal cawnpiaknak a si. Hi Pathian hi a ngeihmi kan si lawng hi vawlei a kan ser a kan kilven i a kan ngeihmi kan si lawng hmanh si loin Efesa pakhat pathum kan rel tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a Pa le a Pathian cu lawm ko si zeicahtiah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu vancung ram ah hin thlarau laksawng phunkip kha a kan pek. Zumtu hna kan i lawmh biknak cu zungzal zungzal ruahchannak kan ngeih hi a si. Dawt tlak lo kan si bu ah kan caah nunnak pek khin Jesuh Khrih cu a thi. Cu Jesuh ruangah cun kannih cu zungzal nunnak kan nei. Cu Jesuh he kan i pehtlaihnak thawng cun kannih cu thlarau laksawng tampi pekmi kan si kha Baibal nih a fianter. Cu laksawng cu lawmhnak, daihnak, ruahchannak le rel cawk loin kan nun ah kan hmuhmi thluachuah vialte hi Pathian nih a kan pekmi thil lawngte an si zia kha a kan langhtertu thil an si. Isaiah 26:12 Bawipa nangmah nih rumnak na kan pek lai. Kan tuah khawhmi thil vialte hi nangmah tuahmi lawngte an si. Bawipa Pathian cu kan nunnak ah kan hmuhmi thil ṭha vialte a kan petu lawng si loin Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thlarau laksawng tampi a kan petu a si. Isaiah van fun ka duhmi cu hi kan nunnak ah hin kan tuah khawhmi thil a si rua tiah kan ruahmi vialte zong hi kanmah tuahmi rak si loin Bawipa nih a tuahmi lawngte an rak si. Rian kan ṭuan khawhnak, damnak te hna, ṭhawnnak, fimnak le thazaang, kan nunnak ah kan cawlcanghnak vialte hi kanmah kan si lo, Pathian tu a rak si. Kan dam lio ahcun kan ṭhawng ngai ko sinain kan zawt taktak ahcun kan cawl kho ti tawn lo i kan i damter kho ti tawn lo zong khi khi a pin lei ah kan nunnak ah ṭhawnnak damnak vialte a kan petu kan dam i rian kan ṭuan khawhnak vialte hnulei ah Pathian umzia kha a langhtertu lawngte an rak si. Cucaah zumtu kan caah cun Pathian hi a ṭha tukmi Pathian a si i kan herhmi vialte a kan pe dihtu Pathian a si i zeizong te hi amah a si kha fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun ka zawn ah hin dotkhatnak a von fun ka duhmi cu Pathian cu a kan sertu, a kan zohkhenhtu, a kan cawmtu, thil ṭha vialte a kan petu Pathian a si. Sikun ah cucu Pathian dirhmun a si i kannih minung dirhmun tah Pathian mah hi an zeidah a si? Salm 100 kan rel tikah Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun ra chuak u. Bawipa cu Pathian si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Kannih cu amah ta kan si, a mi kan si, a tuurun kan si, a ti. Salm 95 a ti rihmi cu amah cu kan Pathian a si, kannih cu a kan zohkhenhmi kan si, a kan cawmmi tuurun kan si, a ti rih. Peter kuatkhat dal hnih caang 19 ah nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun thiang Pathian miphun hrimhrim nan si. Hiti Bawipa nih an thim hna zong hi thil khuaruahhar a tuahmi thanh awkah Bawipa nih an thimmi hna nan si. Tawi tein Pathian hmaiah minung hi mi zeidah kan si? Kannih cu a sermi kan si. Amah ta kan si, a zohkhenhmi kan si, a tuurun kan si. Thimmi miphun kan si, siangpahrang tlangbawi kan si, miphun thiang Pathian miphun hrimhrim nan si tiah Bawipa nih a kan ti. Cuti i a kan thim, a kan ser, a kan zohkhenh, amah ta kan si zong cu kanmah duhmi paoh tuahnak ding caah si loin Bawipa nih thil khuaruahhar a tuahmi vialte thanh awkah cutiin Bawipa nih a kan thim, a kan ser, a kan zohkhenh, a kan kilvennak zong cu a si. Cucaah cun hi zawn hi bia kan van fun si ahcun Pathian hmai ahcun kannih minung cu a chaw a kan piaktu menmen amah ta lawng te kan nunnak kanmah ta pakhat hmanh um lo tikah kan nunnak hrimhrim kan thiammi kan damnak kan ṭhawnnak kan thlarau pakhat hmanh kanmah ta um lo caah hin Pathian hmaiah minung cu chawkengtu menmen kan si. Kan nunnak zong hi amah a ngeihmi a si. Kan rumnak zong hi amah ta a si. Kan fimthiamnak zong hi amah nih a kan hlanhmi a si. Kan thlarau zong hi amah khamhmi a si. Zungzal kan i ruahchannak zong hi amah chungah a ummi a si. Cucaah nang le kei cu Bawipa caah hin Pathian hmai ah hin Pathian caah hin chawkengtu menmen kan si i zeizong vialte a ngeitu le kan nunnak hrimhrim a ngeitu hi cu Pathian a si caah hin kan dirhmun hi kanmah ta bantukin i ruat loin Bawipa ta kan si zia le chawkengtu menmen kan si zia kha philh lo ding hi a biapi tukmi a si. Cu dirhmun kan dirnak chungah cun Baibal nih a kan cawnpiakmi cu zohkhenh dingah aan pekmi na nunnak, zohkhenh dingah aan pekmi suingun chawva, fimthiamnak, sining inn le lo vialte, vawleicung na tawnghthammi thil vialte ruangah hin zeitik hmanh ah i porhlaw hlah ti kha Baibal cawnpiaknak a si. Deuteronomy ngan pariat hleisui hleiriat ah kan hmuhmi cu nan lung chungin keimah ṭhawnnak le ka kut thazaang nih hi chawva hi an ka pek tiah nan ti sual nakhnga lo i ralring tuah u. Baibal nih minung caah kan phanpiak tukmi thil pakhat cu kan ngeihmi chawva, fimnak, rumnak vialte hi keimah thil ti khawhnak ruangah ka hmuhmi an si tiah kan ruah sual dingmi hi Baibal nih a phan tukmi a si. Caan tampi ahcun kan dam ruangah, ca kan cawn ruangah, catang kan ngeih ruangah rian ṭha ṭha kan tlai i tangka tampi kan hmuh i inn ṭha ṭha kan i cawk, motor car ṭha ṭha kan i cawk i vawlei ah hin kan duh paoh in kan tlonlen khawh tikah dirhmun ṭha deuh ah kan dir tikah kan i ruah sual tawnmi cu hi thil vialte hi keimah ka fimthiam ruangah, keimah ka ṭhawn ruangah, keimah rian ka ṭuan khawh ruangah ka hmuhmi an si tiah minung nih hin porhlaw in kan nunnak hi a um ṭheo tawn. Baibal nih a kan ṭihpiak tukmi a si. Cucaah Jeim pakhat hlei sarih kan relmi ah khan laksawng ṭha le laksawng tlamtling paohpaoh hi Bawipa sin a rami an si. Phungthluk bia pahnih paruk zongah Bawipa nih fimnak kha a pek hna i hngalhnak le hngalhthiamnak kha a cawnpiak hna. Kan nunnak kan hmuhmi fimthiamnak le hngalhnak le suingun chawva kawl thiamnak le thil ṭha tuah thiamnak le innsak thiamnak le innlo cawk khawhnak vialte kan ngeihmi fimthiamnak le hngalhnak vialte zong hi Bawipa pekmi a si. Cucaah cun kan ngeihmi thilri fimnak kan nunnak ah kan tuahmi thil vialte hi keimah santlaih ruangah a si kan ti sual dingmi hi Bawipa nih a ṭih tukmi, a duh lo tukmi a si. Zeicahtiah kanmah nih kan ti khawh ruangah kan ti tikah tuahpiaktu Pathian kha a tlau. Khakha Bawipa nih a kan duhpiak hrimhrim lo. Keimah nih hi vialte ka tuah khawh tiah kan i ruah tikah a kan tuahpiak dihtu Pa Pathian kha kan nunnak ah a tlau tawn i kha Pathian chung ah a ummi nang le kei nih khan Bawipa kha leng ah kan chuah bantuk a si tawn i amah ta bak a simi minung kan nunnak nih khan Bawipa kha leng ah kan nunnak leng ah kan hlonh tikah cun Pathian a herh lomi dirhmun ah khin kan va phan tawn i ka kha Bawipa nih kan nunnak in hmuh duh lomi sining a si. Deuteronomy pariat 11 hleili zongah kan hmuhmi cu nihin kan pekmi hna Nihin ah kaan pekmi hna a phungbia hna le a phunglam hna le a nawlbia hna hi nan zulh lonak thawngin Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nakhnga lo i ralring tuah u ti. Nan ei i nan khim tikah le inn ṭhaṭha nan sak hna i a chungah nan um i nan stil run hna le nan tuurun hna an karh i nan sui le nan ngun an karh i nan ngeihmi vialte a karh tikah nan lung a puam i Izipt ram chungin salcannak inn chung khan aan chuahpi hna tu hna Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nakhnga lo i ralring u law. Bawipa nih Israel miphun hna caah ralrinnak nganpi a pekmi hna cu sifahnak, saltannak chungin aan chuahtu hna kha Bawipa a si. Aan chuah hna hnu i inn le lo ṭhaṭha, tuurun stil run ṭhaṭha, rumnak ah nan ṭhan i nan dirhmun a ṭhan i duhdim nun vawlei ah duhdim nun nan phak tikah hin kha vialte thluachuah aan petu hna kha nan philh sual nakhnga lo i ralring tuah u, a ti. Caan tampi ahcun kanmah Khrihfa pawl kan nunnak zongah hin vawlei thluachuah, vawlei fimnak phunphun kan co inn le lo ṭha kan hmuh tikah hin caan tampi ahcun hi vialte hi Bawipa sin in a rami a si ti kha kan philh sual tawn i America hna ram thumnak hna an fimthiamnak kan hun ngeih i kan hun rum tikah hin keimah hi ka fim bik rua i keimah thil ti khawhnak ah ka fim ruangah keimah thil ti khawhnak ruangah ka fim i keimah thil ti khawhnak ruangah ka rum i keimah thil ti khawhnak ruangah inn le lo ṭha ka ngei i ti hin kan i theih lo karah ruahnak ṭhalo Pathian nih a duh lomi ruahnak hi kan ngeih caan zong a um ṭheo tawn ko. Cucaah cun na nunnak ah na umnak hmun aan dawmi na fale vialte na innchungkhar kha na Khrihfabu na miphun hawi na rianṭuan hawi na rianṭuannak company na thluachuahmi rel cawk lo vialte khi nangmah na ṭhawn tuk ruangah nangmah thil na ti khawh ruangah na hmuhmi thluachuah pakhat hmanh an um lo. Cucaah cun kan nunnak ah hin Bawipa nih a kan pekmi thluachuah vialte. vialte ruangah keimah nih ka tuah khawh ruang ka hmuhmi si tiah i porhlaw ding rak si loin Bawipa zei ruang ah dah hi zat riamruam thluachuah hi kei misual santlai lo hi na ka pek ve tiin Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim ding tu kan rak si. Thluachuah tu thluachuah petu Pathian lawmh ding kha pekmi thluachuah ah kan hna a ngam sual lo ding hi Bible cawnpiaknak a si. Pekmi thluachuah ah hnangam in petu pa kan philh sual lo dingmi hi Bible cawnpiaknak a si. Petu pa tu hi petu pa caah kei cu chawkengtu menmen ka si. Hi ka ngeihmi keimah ta ka ruahmi vialte hi ka ta num lo ve. Bawipa nih amah a herh tikah hman dingah ka kut chungah a ka kenter chungmi menmen an si. Kei cu chawkengtu lawng ka si ti kha kan philh lo dingmi hi a biapi tukmi a si. Jeremiah pakua 23 24 zongah hi bang hin Bawipa nih a ti, mifim nih a fimnak kha i porhlaw hlah seh, miṭhawng nih a thazaang kha i porhlaw hlah seh, mirum nih a rumnak kha i porhlaw hlah seh, sihmanhsehlaw ahohmanh nih porhlawt a duh a si ahcun hi tu ah hin i porhlaw deuh seh, keimah theih le hngalh hi a ti. Bawipa nih zumtu kan nunnak in a duh bikmi, a sermi minung hna sin in a duh bikmi cu amah theih le hngalh i porhlawt lawnglawng hi a si. A kan duhpiak lomi cu kan fimnak ruangah i porhlawt lo ding, kan rumnak ruangah i porhlawt lo ding, kan ṭhawnnak ruangah i porhlawt lo ding a rak si. Zeicah hi kan rumnak, kan fimnak, kan ṭhawnnak vialte hi kanmah ta an rak si lo i Bawipa nih a kan hlatmi lawnglawng amah sunparnak caah hman ding in a kan hlatmi thil lawng te an rak si. Cucaah cun dih Salm 39 zong kan hmuhmi cu ka nunnak hi zabok can men ah na ser. Nang na mit ahcun ka nun chung hi zei kar lo te bantuk a si ko. Minung hi voikhat thawchem tluk men an si dih taktak ko. Thlahom menmen an si. An tuahmi vialte hi pakpalawng an si dih. Chaw le va kha heh tiah an khon. Sihmanhsehlaw a cotu ding cu aho an si kha an hngal lo. Minung nunnak hi a tawi tuk mi a si. Thlahom bantuk menmen a si. Hi thlahom bantuk menmen a simi an caan chungah hin Sui ngun chawva kha heh tiah chaw le va kha an i khon. Minung nih an hngalh lomi cu nihin i an khonmi sui ngun chawva vialte hi aho nih dah a co te lai i a cotu ding taktak hi ahodah a si ti kha an hngal lo ee. Zumtu le nau hna, nihin ah heh tiah kan khonmi chawva vialte zong hi a co te tu ding cu vawlei a si ko. Kan i ken dingmi pakhat hmanh a um lo. Phungthluk bia 16 19 ah misifak hna he toidornak lungthin in um cu mi porhlaw hna he hranchaw i ṭhenhnak in a ṭha deuh a ti. Mirang Bible nih cun mirum ruamkai sinak in sifak toidormi si kha a ṭha deuh ee. Cucaah cun hi nih hin a von langhtermi dot hnihnak ah langhter ka duhmi cu Bawipa nih a kan hlenhmi suingun chawva rumnak inn le lo chungkhar ṭha tefa ṭha ṭha nu le pa ṭha ṭha hawikom ṭha ṭha vialte ruangah hin kan i porhlawt dingmi pakhat hmanh a um lo. Kan i porhlawt dingmi cu hi vialte kan pawngkam ah rel cawk lo thluachuah a kan petu pa Pathian hngalh le theih le hngalh tu ah hin i porhlaw ding kan sinak kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun hi zawn ah langhter ka duhmi cu mi pakhat a hung rum tikah a rumpitu hawi ṭha bik kha Pathian a si lo ahcun a thlarau caah ṭihnung tuk a si. Kan nunnak ah kan hong rum tikah, kan hong fim tikah, kan hong ṭhawn tikah a kan fimpitu, a kan ṭhawnpitu, a kan rumpitu hawi ṭha bik hi Bawipa a si lo ahcun kan thlarau thihnak a si. Cucaah cun Bawipa pekmi, Bawipa hlanhmi thluachuah vialte hi kannih nih kan co tikah kannih cu chawkengtu menmen kan si caah hin zeitindah kan tawlrel awk a si ti kha kan ruah peng ding a hau. Cucaah chawkengtu dirhmun in zeitindah hi thluachuah vialte hi kan tawlrel awk a si ti kha Cathiang nih kan cawnpiakmi ka van langhter lai. Korin kuat khat dal li caang hnih. Cu bantuk in thil ken fialmi a rian biapi, biapi bik cu a bawipa sin i zumh awk tlak te i um kha a si. Chawken fialmi pa i a rian biapi bik cu ken a fialtu pa a bawipa sin i zumh awk tlak te i um kha a si. Cun zumtu kan rian cu thil kan fialmi men, chawkengtu men kan si kha zungzal tein i hngalh i Bawipa a kan kentu ken a kan fialtu pa sin i zumh awk tlak te umtu hi a rak si. Mah thai 25 kan mah thai 25 ah kan hmuhmi cu chawkeng chawken ding in fialmi hna kong a si. Thong nga thong khat a pek hna. Thong nga pa nih thong nga bak a karhter tikah Bawipa nih chawkengtu ṭha te ka lunglawmhnak hi hrawm ve ti. Thong khat pa nih cun karhter lawng hmanh si loin Bawipa kha a hro a bawipa kha hro chap i mi khep kha na si caah ka tawng bak lo i na chawva hi a ning tein ka chiah a ti. Chawkengtu ṭhalo, mizaangthu, sal ṭhalo tiah a bawipa nih a mawhchiatnak kan hmuh. Cucaah cun zumtu hna cu Bawipa nih a kan ken a kan fialmi fimnak, ṭhawnnak, rumnak vialte, thil ti khawhnak vialte hi Bawipa caah zumhtlak tein ken lawng hmanh si loin karhter a si. Bawipa sunparnak caah tam chinchin in karhter khi kan ṭuanvo a si. Martin Luther nih a rak chimmi cu minung hi i thlennak phun thum chungah kan kal. Minung hi kan pianthar tikah dot thum in kan ṭhang. Pakhatnak cu thluak in kan i thleng. Pahnihnak cu thinlung in kan i thleng i a donghnak cu chawva pekchanhnak in kan i thleng. Hi phun thum hi voikhat te ah an umṭi kho lo i hi phun thum chungah hin nang ta na lut cang maw? Cun i langhtermi cu minung hi thawngṭha kan theih tikah kan lungthin in Pathian kong hi kan hun cohlan i tlawmpal ah thinlung dihlak in Bawipa caah Bawipa ah kan hun i pe i cu hnu ah cun a za cang ti a rak si lo i kan ngeihmi Bawipa thluachuah vialte kha amah caah hman ṭhannak ah khan kan nunnak hi a rak kal ding a si. Zumtu tampi cu kan thluak in Pathian kan hngalh i kan piangthar rua tiah kan i ruah. Minung tampi cu thinlung in Bawipa kan cohlan tikah za cang rua tiah kan ruah. Thluak in Pathian kong va fian le thinlung in Bawipa cohlan ding tiang lawng kha zumtu kan nunnak ah Pathian nih a duhmi rak si loin a thluak in Pathian a hngalh le a thinlung in Bawipa a cohlang cangmi hna nun ah ngeihmi zeizong vialte amah sinah pek ṭhan nun kha zumtu tlamtling i kan nunnak a rak si. Cucaah cun Bawipa nih chawkengtu dirhmun in ṭuanvo kan pek tikah hin cu kan ṭuanvo cu zeitindah kan i nunpi awk a si. Pathian nih amah sunparnak caah nung ding hi a kan fialmi kan si. Cathiang zong nih a timi cu vawlei cite nan si, vawlei ceunak nan si. Cathiang nih a ti rihmi cu thil ṭha tuah dingah tinh an rak si bantukin Khrih thawngin khan thil ṭha tuah dingah sertharmi kan sinak kha kan cawnpiak. Kan pawngkam ah hin kan nun hei samh i dirkamh i bawmhchanh ding, rian ṭha ṭuan ding hi Bawipa nih a chiah zungzal ko. Cucaah cun kan nunnak dihlak hmang in kenter chungmi Pathian ta vialte hi kan nunnak, kan fimnak, kan ṭhawnnak, kan thiamnak, kan, kan, kan suingun chawva vialte hi Bawipa caah Pathian caah hmang ding kan rak si. Cu tikah zumtu kan nunnak ah hin kan palh ṭheo tawnmi cu hi vialte hi Bawipa nih ken a kan fialmi si ti kan hngalh ko bu ah kanmah pawcawmnak caah tang sual lo ti kha kan phang tawn. Hihi mah thai paruk nih fiang tein a kan cawnpiak. Zeidah ka ei lai, zeidah ka din lai, zeidah kaa hruk aih lai ti, ti kong ah hin nan thinphang hlah u. Vanva te zong Bawipa nih cawm hna, ramlak pangpar dawhdawh zong khi Bawipa nih a thomh ko hna. Nannih cu vanva le pangpar nakin cun Bawipa caah nan sunglawi deuh tuk. Cucaah cun Bawipa nih vawlei cungah hin amah sunparnak caah aan thlah hna i thil ṭha tuah dingah aan tlanh hna i nan nunnak zong kha amah a ngeitu a si caah hin vawlei cung nan khuasak tintuknak kong ah nan herhmi cu amah nih aan pek zungzal ko hna lai caah hin nannih nan rian cu vawlei nan nun chungah hin Pathian pennak tu kawl hmasa in le Bawipa nih zeidah tuah seh ti a ka duhmi thil a ka duh timi thil tu kha ruat in nung ding nan si. Cuti nan nun ahcun thil dang nan herhmi vialte he Bawipa nih an pek ko hna lai ti kha Bawipa biakamnak a si. Cu nun cu zumtu nun ah hin hneksaknak ngan taktak, challenge ngan taktak, singkhaw hmuh ngan taktak a si. Caan tampi ahcun ka ṭuan ve, ka cawl ve, ka cangh ve lo le keimah zawn kaa ruah pah lo ahcun zeitindah ka nunnak hi him khawh lai ti kan ruah taktak tawn ko. Sihmanhsehlaw Baibal nih cun nangmah na ruah khawhmi nakin Bawipa nih na caah thil ṭha tam deuh aan ruahpiak ko. Nangmah ca i ka tinhmi hi keimah lawng nih ka hngalh i cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si. Nangmah chan ca lawng hmanh si lo hmailei na tefa chan tiang ca khi a si te. Cucu Bawipa biakam a si. Cun nihin zumtu hna kan nunnak ah a biapi tukmi cu kannih cu Bawipa ta kan si. Kan ngeihmi kan tawnghthammi vialte zong hi amah ta a si. Kannih cu a herh tikah hman ding in Bawipa nih a chawva kha a kan ter a kan a kan kenter chungmi chawkengtu menmen lawnglawng kan si. Kannih i kan rian cu a kan kenter chungmi Suingun chawva le nunnak laksawng ṭha vialte kha Bawipa caah he Bawipa mang ṭhan ko ti i samh ṭhan kha zumhtlak tein samh ṭhan pek ṭhan hman ṭhan kha kan nih kan rian ngan bik a si. Kanmah caah kan herh rua kaa za rua lai lo kan timi kan phanmi vialte cu Bawipa nih ṭawan a lak ko lai. Baibal ca chungah cawn awk a tlakmi pawl cu Siangpahrang cauk pakhatnak 17 pahra 15 kan rel tikah Elijah le nuhmeinu kong kha kan hmuh. Zapi theihmi si caah point te lawng ka chim si ahcun nuhmeinu cu fate a ngei, rawl ei awk an har lio caan a si. Changreu changvut tlawmpal te lawng an nei. Kha changvut kha voikhat ei te lawng a si. Cu lio caan cu cu changvut rawhnak ding ca cun thing a kholh lio ah Elijah nih a changvut cu a hal i nuhmeinu nih timi cu hi changvut tlawmte lawng kan ngei cang i kan va kan va chumh lai i ka fapa he kan ei lai cun kan thi cang ko lai a ti. Elijah nih cun keimah rak ka pe hmasa ko a ti. Nuhmeinu nih cun Pathian fapa fial ning tein cun a tuah tikah Cathiang nih a timi cu an caah an buk ah an rawl einak kheng chungah rawl a um zungzalnak an innchungkhar khar caah za in rawl a um zungzalnak kong kha Baibal nih a kan cawnpiaknak kha kan hmuh. Nuhmeinu nih amah dirhmun ahcun von ei i ei chap ding um ti lo thi dingmi dirhmun tluk in sifak dirhmun an um ko nain Bawipa nih zumhtlak tein Bawipa ca a ngeihmi vialte kha zumhtlak tein a peknak nih Bawipa nih a cawm ṭhan ko nak kha biatak kha kan hmuh khawh. Mark 12 zongah 41 44 zongah nuhmeinu thawhlawm kha Bawipa nih a thangṭhatnak kan hmuh. A ruang cu a ngeihmi vialte kha a pek dih. Bawipa hi kan ngeihmi vialte kan pek dih tiang zongah chanbau in a kan chia lotu Pathian a si. A kan tawlrel zungzaltu Pathian a si. Kan caah hin kanmah nih kan ruah khawhmi nak ṭha deuh in khua a ruat zungzaltu, khua a khang zungzaltu Pathian a sinak kha fiang tein Cathiang chung kan hmuh khawhmi a si. Mah thai 14, 33 21 kan rel tikah mi thong nga rawl a danghnak hna kong kha kan hmuh. Hi dirhmun ah mi thong nga kha rawl ṭam an um lio caan ah Jesuh Khrih kha zultu pawl nih hi mi hna hi pawngkam ah kalter hna, rawl va kawl hna seh ti an fial tikah Jesuh nih nanmah nih tah ṭuanvo nan lak hna ti. Zultu pawl nih ziah tangka tlawmte lawng kan ngeih ṭung. Hi in ma rawl cawkpiak hna seh ti kha na kan duh tiah minung sinak lei kam in minung thong nga ca i rawl dang kho dingmi dirhmun an dir lo zia kha an han langhter. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih an ngeihmi a hal hna tikah ngakchia pate nih aa ronhmi chuncaw kha changreu panga le nga fang hnih te kha an rak chuahpi tikah Jesuh Khrih nih thluachuah a pek i mi thong nga ngakchia pate a pawkhim lawng hmanh si loin mi thong nga kha an paw a khim i changreu hlei hmanh kha tampi a um ti kha Cathiang nih kan cawnpiakmi a si. Minung mit ahcun thong nga kha nga tlawm tein dang kho dingmi dangh khawh dingmi a si lo. Minung mit ahcun zultu nih an ngeihmi tangka tlawmte kha mi thong nga rawl dangh khawh ding a si lo. Ngakchiapa te nun zongah uar um tukmi cu a nu nih a ronhmi chuncaw tlawmte kha Bawipa sinah a pek tikah amah a paw khim lawng hmanh si loin midang vialte rawl a ṭammi vialte zong nih Jesuh Khrih thawngin pawkhimnak an hmuh kha fiang tein kan hmuh. Hihi zumhtlak nun, Bawipa nih mi a deuh bal lonak nun Bawipa caah kan pek sian tikah Bawipa nih kanmah herhmi nak tam deuh in a kan pek ṭhannak nun kha kan hmuh khawhmi a si. Korin kuat hnih dal riat cang cang hnih in cang li kal kan rel tik zongah hin Paul nih pekchanhnak a ṭhawng ngaimi zumtu hna thangṭhatnak hna kha kan hmuh. A bian ka van rel ahcun harnak an innak nih khan fak pin an heksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an sifak ngaingai ko nain thawhlawm an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si. Pathian mi Judea ram i a ummi hna bawmh awkah khan anmah lungtho tein tinvo kan phaw ve u tiah an kan nawl a ti. Emperor Claudius chan lio ah hin Judea ram ah mangṭam a rak tlung i Khrihfa pawl he ei awk an rak ngei lo. Cu tikah Syria Khrihfa pawl nih khan rawl an rak i kholhpiak hna i Paul le Barnabas nih khan cu rawl cu an rak kalpi tawn. Galati khuami thawhlawm bawmhnak kha Paul nih a tlunkalpi an hmuh tikah Korin khua zong nih khan kan i tel ve lai an ti. Cu lawng si lo, ruah lo pin a sifak taktakmi Macedonia peng i Khrihfa zong nih khan kan i tel ve lai an ti. Ngaingai ahcun anmah Macedonia peng zong hi harnak nih a denmi an rak si ve kha fiang tein hmuh khawh a si i ei awk an rak ngeih lo ve zia kha Cathiang nih a kan cawnpiak. Cu dirhmun ah an dir ko nain anmah bantuk harnak a tongmi hna caah khan an pek khawh leng tiangin an peknak kong kha Paul nih thangṭhatnak bia a hun chimmi kha kan hmuh. Cu nih a langhtermi cu zumtu hna kan nunnak ah hin kanmah harnak kan ton ve ko zongah kanmah nak i a har deuhmi hna bawmchan ding kan si. Kha a harmi kanmah kha Bawipa nih a kan zoh sawh lai lomi kan si zia, a turun a cawmmi, a zohkhenhmi kan si zia le zumhtlak Pathian nih hin kan ngeih ti lo tiangin mi kan pek hna zongah a kan deuh bal lo zia kha Cathiang nih hin felfai tein a kan cawnpiakmi a si. Thawngṭha ka chimnak ah hin ka langhter ṭheumi cu Central University kong a si. Ngakchia nu te nih Pathian caah biakinn nganpi saknak caah tiah a khonmi tangka pia 70 le pia 50 le pia sarih te kha nihin i Central University pi a chuahtertu hram a si. Pekchanhnak kongah cauk an ṭialmi pakhat chungah Africa i fa paruk a ngeimi pa kong an ṭial. Africa ah hin fa paruk a ngeimi pa a um i cucu thlakhat ah dollar fanghra te khi a hmumi a si. An khua ah khan mitfah zawtnak a tlung i ngakchia vialte an mit a caw dih. Mah tikah mit cawt zawtnak kha dam khawhnak hnga ding caah hin pia 50 a herh. Mah tikah mah mipa nih thla cam tawnmi cu Bawipa kan khua ah mirum rak thlah ko hna. Mitcaw bawm khotu ding mirum rak thlah ko hna ti kha a si. A cam peng nain Bawipa nih mirum cu thlah bal hna lo. Donghnak ah Pathian sin ah theihmi cu ya nangmah nih dah na bawmh hna ti kha a si. Sinain thakhat ah fanghra lawng a hmuh i a hmuh lawng si loin fa paruk a cawmmi a si caah khan zeitik hmanh ah a bawm kho ding a si lo. Cu tikah cun an chungkhar in thla an cam i Bawipa nih a fiantermi hna cu si ahcun thlakhat ah minung pakhat te tal kan bawmh lai ti kha a si. An lahkhah eimi fanghra chung te cun thlakhat ah pia 50 in minung pakhat mitcawt cun an bawmh hna an khamh hna. Kum sarih a rauh tikah cun mitcaw minung 84 an damh hna lawng si loin anmah chungkhar khar zong rawlṭam in an um bal lo ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Voikhat cu Mirang nu nih tette khanmi cauk an ṭialmi chungah pakhat nu cu fa tampi ngeimi an si, inn ah nau ummi si. An pa lawng rianṭuan caah khan cheuhra cheukhat pek awk ngei bal lo. Mah tikah cun a lung ṭha lo. An pa hmuhmi cu inn man pek, motor man pek, insurance man pek, eidin an pek tikah cun pek awk a hlei pakhat hmanh um lo caah cheuhra cheukhat an pek kho bal lomi si. Mah tikah cun a lung a ṭha lo, thla a cam. Bawipa, siah kei hi cheuhra cheukhat pek awk zong ka ngaih ṭung lo. Kannih chungkhar cheuhra cheukhat kan in pek khawh ṭung lo. Bawipa Thiang Thlarau nih pemhnak a pekmi cu na nun ko ahcun, na ei ko ahcun, na din ko ahcun, khua na sak ko ahcun ziah Bawipa sinah pek awk cu na ngeih lo. Cu tikah cun cu nu nih a tuahmi cu zarhkhat ah thil an cawkmi vialte, eidin an cawkmi vialte chungin khan a van ṭhumh deuh i cite hna fangkul an cawk tawnmi kha 15 man lawng an cawk. An hringso hna 30 man an cawk tawnmi kha 20 man lawng an cawk. Cu nu nih a timi cu zarhkhat kan hmanmi vialte hi ka ṭhumh ka ṭhumh ka ṭhumh ka ṭhumh e. Thlakhat a rauh tikah cun thlakhat ah dollar 300 ka khon khawh i cucu Bawipa sinah ka pek tawn a ti. Misifak bik ah aa ruatmi kanmah zong hi Bawipa caah midang caah nung ko ning kan ti ahcun nifatin te kan nunnak chungin hin Bawipa nih a kan pekmi thluachuah vialte hi zeimawzat te kha kan ṭhumh kan ṭhumh kan ṭhumh kan ṭhumh ahcun tampi a hlei dingmi dirhmun a si ko. Bawipa nih amah sunparnak caah hin rian ṭuan kho dingin thluachuah tampi a kan pek ko. Cucaah cun Brian Kulh nih timi cu sifak nih Pathian sinah thawhlawm a thawh ahcun siangpahrang lawmhnak a co lai i siangpahrang nih Pathian sinah thawhlawm a thawh lo ahcun sifak bantuk ah a cang e. Sifak tete nih Bawipa nih a kan kilvennak theih bu in Bawipa sunparnak caah a kan hlanhmi suingun chawva vialte hi zumhtlak tein mah zawn ruahnak um bak loin kan pek tikah siangpahrang sin a rami lawmhnak kan co tawn i hi vawlei ah mirum hna nih tin sih chin kanmah zawn lawnglawng kan i ruah tikah sifak bantukin kan nun a si tawn. Cucaah cun Pathian fale kannih cu mah caah nung loin midang caah nung ding in tinhmi kan si. Brian kulh ṭhiamṭhiam nih a timi cu ruak khuhnak puanrang ah khin zal a um lo i ruak phorhnak lawng zongah khin ruak phorhnak motorka chung zongah khin a kuang thilri chiahnak a kuang a um lo ee. A nolh chapmi cu Pathian nih mi tampi cu an ke lei in van ah a lak hna a hau te lai. Zeicahtiah vawlei cung an ngeihmi chawva kha thlah siang loin i tlaih peng an duh caah a si. Mi tampi cu vawlei cung ah Bawipa nih a kan hlanhmi suingun chawva hi kan thlah siang bak lo i Bawipa nih khah ka herh cang hi kan kenter chungmi te cu hon ka pe cang. Kan kenter chungmi na nunnak hi keimah caah hmang cang. Kan ken chungmi kan kenter chungmi suingun chawva zong kha ka sunparnak a pe cang. A dang cu kan pek ṭhan ko lai hi a kan ti tikah kan kan thlah siang lo i kan nunnak zong kan mah ta bantukin kan tlaih i sunparnak ca kan kal siang ti lo. Kan suingun chawva zong Bawipa nih kan kan tarmi si ti kan hngal ti lo i kan mah ta bantukin kan i tlaih ṭhup tikah Bawipa a ngeitu pa kha kan pe siang ti tawn lo. Bawipa nih thlah cang ko hum ti hlah kan ti zongah kan hum i Bawipa ca kan phoih siang lo i kanmah ca rumro ah hi thlahom bantuk menmen nunnak tawite ca i pawkhimnak ca hrawnghrang ah khan hnangam in kan um khawh nak hnga ding caah Bawipa nih a kan pekmi thluachuah vialte a pumh in kan i pumh tawn i kanmah lei in kan hui dih tawn i kan fimthiamnak, kan ṭhawnnak, kan thazaang vialte, kan thilti khawhnak, kan rumnak vialte hi kanmah ca lawng te kan hman tawn i cucu chawkengtu ṭhalo kan sinak a si tawn. Bawipa nih cun hi a kan pekmi, a kan kentermi vialte hi amah ca hmang ding in a kan duhmi a si. Cucaah cun kan tuahmi vialte Pathian nih a hngalh dih i thil hmete kan tuahmi nih hin Bawipa sunparnak a langhter khawh ko. Cucaah cun mah ca lawng a nung ti loin kan caah a thimi Khrih caah nung ding kan sinak kha tunchun zong ah hin tharchuah ṭhan ka duhmi a si. Mah thai panga nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh nih phen kho lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khuh bal lo. Mei vannak tu ah khan an chiah tawn i innchung ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmai ah ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i ummi nan Pathian kha an thangṭhat lai e. Ti. Kannih cu tin sihchih in vawlei ah khuasa ding si loin zeizong vialte ngeitu Pa Pathian nih a kan hlenhmi kan thluachuah laksawng ṭha vialte Bawipa caah samh ṭhan dingmi kan si. Phungthluk bia 11:24 mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin, a dang pakhat nih a dang pakhat nih tinsih in a um i herhbaunak lawng kha a miak ko ee a ti. Jeim 5:1-3 ah nannih mirum hna ka bia hi ngai tuah u law a ti. Nan cung i harnak a tlung ding ruangah hin ṭap u law ai len tuah u. Nan chawhlawn cu a thu dih cang i nan thilthuam cu rungrul nih ei dih cang hna. Nan sui le nan ngun cu cirik nih ei dih hna i hi cirik hi nanmah sual aan phawtu hna tette a si lai i nan sa kha mei bantukin aan eitu hna a si lai. Hi a dong dengmangmi caan ah hin chaw le va kha nan khon hna. Mirum hna ka bia hi ngai u. Nan cung harnak a tlung dingmi ruangah hin ṭap u. Zeicahtiah nan chawhlawn cu a thu dih cang hi. Hi a dong dengmangmi caan ah hin sui ngun chawva le vawlei thil kong tu ah nan buai i nan i khon hna hi. Cu nakin cun hi thil vialte hi samh u law luanter u. Nung hna sehlaw theipar tampi tlai sehlaw cuticun hi Bawipa nih an pekmi vialte rumnak thluachuah thawngin hin Bawipa nih sunparnak co seh. Petu pa Pathian nih khan sunparnak co seh law. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a kan kentermi suingun chawva kan samh i Bawipa kan pek ṭhan tikah hin kan bawmhmi hna an i lawmh lawng si loin thazaang petu ah a cang tawn. Korin kuat hnih dal kua caang 12 caang 14 ah Paul nih a chimmi cu kaa tinhmi cu zeitluk in dah nan ka ṭanh ti kha Pathian mithmuh i nan sin i fianter kha si. Cucaah cun pei kan hna ngam cu kan hna ngam lawng a si lo Titus nan rak lawmhternak nih khan a ka lawmhter ve. Midang kan bawmhnak nih hin kan bawmhmi hna thinlung zongah hin nunnak lawmhnak a chuahter tawn. Kan i bawmhmi hi kan caah san a tlaih lawng si loin bawmhmi caah lunglawmhnak chuahtertu a si. Hebru 13 panga ah tangka hi duh tuk hlah u. Nan ngeihmi ah khan nan lungawi ko u. Zeicahtiah Pathian nih kaan kaltak bal hna lai lo e, kaan hlaw bal fawn hna lai lo a ti. Zumtu u le nau hna, kannih i kan rian cu Bawipa nih a kan kentermi amah ca hman dih kha a si ko i Bawipa nih bia kan kamhmi cu thinphang in um hlah u. Kaan kaltak hna lai lo, kaan hlaw hna lai lo. Nan herhmi thluachuah vialte cu vawlei cung i keimah ca sunparnak ca nan nun khawh nakhnga ding caah nan herhmi thluachuah vialte cu dongcat loin kaan pek ko hna lai ti kha Bawipa cawnpiaknak a si. Tucaah cun tuzan caan ah hin a thar in thazaang lak ṭhan ding le kan nunnak ah hin i sehchih ding ah Baibal Cathiang in sawm kan duh ṭhanmi hna cu Bawipa hi a kan sertu a si, a kan ngeitu a si, thil ṭha vialte hi a kan petu, thil ṭha vialte amah sin kan hmuhmi a si, a kan khamhtu, thlarau thluachuah, thlarau laksawng tampi a kan petu a si. Hi vawlei zong ah a kan kilvengtu a si lawng si loin hi vawlei ah hin chawkengtu bantukin a kan thlahtu a si. Hi vawlei nih hin lei le van nih hin amah hi bawi a si ti an thangṭhat khawh nakhnga ding caah Bawipa nih ken ding in ken chung ding in fimnak kan petu, rumnak kan petu, suingun chawva chungkhar ṭha vawlei ah kan i lawmhpimi vialte thluachuah hi amah sunparnak ca i hman ding ah a kan hlan chungtu, a kan ken chungtu Pathian a si. Zungzal kan innhmun zong a kan remhpiaktu Pathian a si. Cucaah cun hi vawlei ah hin zumtu hna nih kan ngeihmi pakhat hmanh a um lo i kan nunnak thawk in kan inn le kan lo in kan rian in kan fimthiamnak in kanmah ta pakhat hmanh a um lo. Pa Pathian ta lawngte a si. Kannih cu amah sunparnak ca hman ding in ken chungtermi menmen khi kan si caah hin vawlei ah mirum na si zongah, miṭhawng na si zongah, mi minthang na si zongah, cathiam mifim na si zongah, uktu bawi na si zongah pakhat hmanh porhlawtpi dingmi kan ngei lo e, na ngei lo e, pakhat hmanh ruamkaipi dingmi kan ngei lo e. Hi vialte chungin hin hi vialte hi kanmah tuah khawh ruangah si loin Bawipa nih a ka hlanhmi a si ti lungput ngei ding tu kha Bawipa nih a kan duh lawng si loin hi Bawipa nih a kan hlanhmi vialte hi kanmah tang ah i huih i tin sih chih in um i thlah siang bak lo i tlaih peng si loin siang ngai in lungtho tein Bawipa nangmah ta an si dih, na duh bang in hong hmang ko tiah pe ṭhan ding kan si. Cucaah zumtu hna sawm kan duhmi hna cu atu lio caan hi kan ram kong ah siseh, vawlei kong ah siseh, COVID in siseh, ral in siseh, rai in siseh, harnak tampi kan miphun lakah siseh kan pawngkam ah tlun lio caan a si. Cucaah cun Laimi zumtu vialte mah ca lawngah nun ding caan a si lo. Kan ngeihmi hi a dihlak in kan si khawh chungin, kan si khawh leng in, kan pek khawh leng tiang hmanh in pe ding in Bawipa nih ṭuanvo a kan pek lio caan a si. Randy timi pa nih a timi cu ṭekmei cu khuari nih a zulh bantukin Pathian vel zong pekchanhnak nih a zulh ve. Pathian vel nih aan tongh tikah Na tuah khawhmi zeihmanh a um lo nain cu a vel cu pekchanhnak in na leh ṭhan ve dingmi, na cohlan dingmi a si, a ti. Cacun u le nau hna, nihin kan caan hi nun samh caan a si. Kan har ko, kan rian a har ko, chungkhar ca chambaunak tampi um ko. Sihmanhsehlaw na pawcawmnak kong ah zeidah ka ei ka din lai, zeidah kaa hruk lai ti na thinphang hlah. Pathian pennak tu kawl hmasa ko, thil dang vialte an pek lai. Tin sih chin um sifahnak lawng na miat lai i nun va siang law na rum lai. Zumtu hna nih nun kan sian tikah Bawipa nih a kan kilven lawng si loin a sunparnak a lang tawn. Biadonghnak ah chim ka duhmi cu Laimi nih atu lio caan ah ramchung ramleng kan tonmi harnak ral le rai le tam tuk lio caan ah keimah pumpak zong hi CBCUSA rianṭuannak ruangah khuakhannak tete ah hin kaa tel ve tawn i Laimi pawl ka miphun hawi hna nan sinah lawmh kaa lawmh tukmi le ka khuaruahharmi cu Nazi nazi pakhat ah suimilam pakhat ah fangkua fanghra tein rianṭuanmi hna nih kan ngaihchiah kan chawva te kha kan khawm i nihin ni ah kanmah nih kan hngalh khawh tawk hmanh ah hin million leng a si cang. Ram rianṭuantu hna caah kan thawh. Peng le tlang le khua le sang le veng ca kan thawh. Kawlram ral a dohmi hna caah kan ti khawh tawk in kan i tel vialte. Covid ruangah bawmhnak kan tuahmi vialte ka ruah tikah hin Paul nih hlanlio Khrihfa, Judea Khrihfa bu rak ti hna bantukin kan pek khawh leng tiang in kan pek ko ti ka hmuh i ka lawm tuk. Hi hmun zong hin TGM program hmang zong hin van sawm ṭhan kan duhmi hna cu kannih cu kanmah zawnruak kan nung ding si loin kanmah nakin a har deuhmi hna ca i kan ngaihchiah kan chawva kan thinlung kan ruahnak kan ṭhawnnak vialte hmang ding hrimhrim in khamhmi le vawlei ah thluachuah pekmi chawkenter chungmi lawnglawng kan si kha ruat ṭhan in Bawipa nih a kan kentermi suingun chawva vialte hi amah sunparnak caah samh ṭhan ding kan si hi ruat ṭhan in thlacamnak he Bawipa sunparnak caah kan suingun kan chawva kan thinlung kan thazaang kan ruahnak vialte samh chin ko hna usih. Hihi Bawipa nih a kan tinhpiakmi a kan khamh hnawhchan a kan ser hnawhchan a kan kilven hnawhchan a kan cawmkinh hnawhchan cu a si. Cucaah cun robia bantukin chim ka duhmi cu thlan ah a rum bik si khi ṭhathnemnak a ngei lo. Kan nun chungah midang caah kan thil ti khawhnak vialte hmang in thlan ah a sifak bikmi si tu hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Kan ngeihmi Bawipa nih a kan hlanhmi suingun chawva fimthiamnak paoh hmanh kan i kalpi khawh dingmi a um lo. Bawipa nih kan nun chungah hman dih ding tu in a kan pekmi a si caah pumpak nan nunnak ah nan innchungkhar ah khuasak tintuknak kong ah thilrit nan si kho men ko. Nan har kho men ko, kan har ngaingai ko. Sihmanhsehlaw zumtu hna cu hi Bawipa nih a kan nunter rihmi thluachuah, a kan damtermi thluachuah, a kan tawnghthamtermi thluachuah vialte hi kanmah himnak caah hmang ding si loin kanmah kan pawngkam ah bawmh a herhmi vialte hna caah samh dingah Bawipa nih a kan kentermi si caah chawkengtu ṭha dirhmun in kentu pa kentertu pa Pathian sunparnak caah a dihlak in samh ṭhan ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.